büün biz gösterecez, nicä Kıpçak küüyündä baur yapılêr. Bizim küü için baur önemli evelki adetleri korumak için hem dedelerimizä saygı gütmäk için. Buyurun da siiredin. Alêrız istediimizä görä domuz ya da dana eti. Taa ii körpecik olsun. Doorêrız etleri kıymıklara, avucun üçüncü payı kadar büüklüü olsunnar. Dooranmış et parçalarını tuzlêêrız. Da koyêrız sofra üstünä. Sofrayı da azıcık yannadêrız. Etlerdän kannar süzülsün. Brakêrız bir geceyä maazada, serindä hem karannıkta. Süzülmüş et parçalarını doorêrız taa ufacık parçacıklara. Büüklüü olsun bir parmaan yarısı kadar en büük. Ufacık dooranmış etlerin içinä katêrız kırmızı düüyülmüş biber, kara düüyülmüş biber, çibritsa, tuz. Var nicä ufak kıyılmış çuşka da koymaa, kim isteer. Da iicä karıştırıp brakêrız 12 saada karannık serin erdä, ani etlär çeksin içinä hepsi bu katılmışlarını. Sıra geldi hazırlamaa barsakları. Bu iş için var nicä almaa domuz, koyun, dana barsaa, büük fark olmaz. Paklamadan öncä var nicä keselim onnarı bir takım uzunnuu olsun deyni, elimizä alka-alka sarıp. Ondan sora yıkayacez. Şindi var nicä başlamaa barsakları doldurmaa. Bu iş için kullanacez kıyma makinasını, ama çıkaracez bıçaanı hem setkasını, takacez özel bir tüp barsakları doldurmak için. Giidirip tüpä bütün barsaa. Başlêêrız yavaş-yavaş doldurmaa. Ama bakêrız, kalmasın boşlukları. Onun için elimizlän tutturêrız barsaa, kendi başına kaymasın. Doldurduktan sora baalêêrız uçlarını kenevir ipinnän. İicä sıkêrız onnarı, boşanmasınnar. Şindi sıra geldi kurutmaa bizim baurları. Bu işi baalı yapıcının reţeptlerinä, istemeklerinä hem eteneklerinä. Astın telä günä karşı ya da setka koydun. Bir gün tuttun, kabuu çetinnedi mi? Kaldır sora tavana, kurusunnar. Ama tavan lüzgerlensin lääzım, ozaman islää kuruyaceklar. 3-4 gündä hazır. Kim sever tütüdülü baur, onnarın var maasus bu iş için yapılmış sobaları, angılarında birkaç saat onnarı tütüderlär, yakıp sobaları meyva odununnan. Bizim dedelerimiz kış baurlarını şkembelär içinä doldurup, fırınnarın bacalarına asarmışlar. Da beklärmişlär onnarı bir aya kadar hazır olsunnar. Var nicä demää, çok beklenän bir incelikmiş. Te vakıdımız geçti, sıra geldi bakmaa, hazır mı baurumuz. Lääzım kuşku olmaa da kalmasınnar ne çii, ne dä çok kurudalım. Zerä bu iş baalı havaya da. Hazır baurun aarlıı iki kat ilinnener çii etä bakınca. Onun için var nicä kantara koyup annamaa hazırlıını. Açan emin olduk baurun hazır olduundan, bir pak materiya parçacıını ıslatacez kızdırılmış oloyda da iicä silecez hepsi baurların dışannarını. Bölä biz onnarı hem temizleyecez, hem hazırlayacez uzun zaman korusunnar deyni. A te şindi en önemli moment. Datmak. Eveldän sayılırmış, eer sofrada varsa baurlan şarap, demäk, aylä olgun. Da tatlı. Saygılı siiredicilär, isteerim getirmää aklınıza, ani siz siirettiniz, nasıl yapılêr baur. İştä bu gözäl karılar iki tarafından da sizä büün hazırladılar bu imeyi, bu sucuu, angısı pek anılmış diil sade Gagauziyada, ama var nicä sölemää, dünnenin çoyu devletlerindä. İsteerim sizä sölemää, ani bu pek gözäl imäk. Kim o taa datmadı, sanêrım, ani siz var nasıl dadasınız da annayasınız, nesoy onun gözäl dadı. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.